Місцева влада на своїх брифінгах постійно розказує про те, як в Мелітополі масово ремонтуються різноманітні об'єкти інфраструктури, у тому числі і внутрішньобудинкові дороги. Але, як ми вже неодноразово повідомляли, благоустрій в основному проводиться тільки у тих районах, де працюють лояльні до мера Сергія Мінька депутати міської ради. Зважаючи на цей факт, мешканцям будинку номер 392 на вулиці Інтеркультурній не поталанило двічі. По-перше, на їх окрузі був вибраний представник опозиційного блоку, а по-друге, він незабаром склав з себе повноваження, бо переїхав у інше місто. Люди почали зі своїми проблемами йти напряму у міськвиконком, але у чиновників з високих кабінетів була для них одна відповідь. Задать высшему руководству нашего городского, Миньку, Федорову, почему они всегда, вот когда старшая наша идет, дает заявки на что-то, они всегда ссылаются: у вас нет депутата, а мы виноваты, что у нас нет депутата. Депутата нету, так мы теперь что должны? Гнить в воде, ломать ноги, падать, должны нам на камни на голову падать, и нам что теперь делать? Нам некому. Почему они все ссылаются, у вас нет депутата? Ну и что? Старша будинку Людмила Поладова стверджує, що спілкувалася на тему ремонту дороги біля її багатоповерхівки із мером Сергієм Міньком і з його заступником Іваном Федоровим. Врешті-решт, після ряду таких аудієнцій, працівники АБЗ позапланово зайшли у цей двір на Новому Мелітополі та почали відновлювати проїжджу частину. Але люди незадоволені. Вони вважають, що ремонт повинен бути якісним та капітальним, бо до наступного з такими темпами вони можуть і не дожити. Для нас не нашлись средства, чтобы сделать вот нормальные, хорошие, новые бордюры. Вот у нас бордюры вот в таком выгляде. Все то, что были старые, поломанные, их теперь снова устанавливают. Вот. И видела я Федорова, разговаривала с ним, он пообещал, Тигенбаев пообещал, если будут деньги. Опять, однако же, ребята говорят, что новых не привезут. Вот. Что нам делать, как нам быть? Но нам хотелось бы, чтобы эта дорога сделалась уже на несколько лет. Она была для нас и прохожей, и проезжей. Вот же есть карманы, можно сделать карманы. Никто не сказал, бригадир, что нам никаких указаний не было. Ну как это, дом такой, у каждого, ну не у каждого, там пусть 3 машины в подъезде, 15 машин, куда им ставить, человек подъехал днем, ну ночью может быть в гаражах. Ну днем они приезжают, приезжает скорая, стоит на дороге, следующая машина не проедет. Приезжает опять же кто-то. Ну, человек приехал, поставил машину, ремонты идут у кого-то в квартирах. Человек приехал, ремонтник на своей машине. Куда он поставит машину? И вот же опять, вот ребятам никто ничего не сказал. Ребята правильно говорят, это нам сказали делать, мы делаем. Никто же не сказал, вот же у нас место есть прекрасно сделать этот карман. Отже, команда мера Сергія Мінька позиціонує свої справи під гаслом «Все для людей». Але мелітопольці, які мешкають у будинку номер 392 на вулиці Інтеркультурній, з цим не згодні, бо бачать все не на словах, а на ділі.